Ayo padool kayo ha. Ayo ikaw ni mo kamot. Napa kuno dong eh. Awa, mo lagi yung brother no, little brother mo. Awa dong nasi tutoy dong. Ay ba ide ni? Magit lug. Hala daghan dong talaga ta. Hello ka cute sa. Itawag na sila. Padool kay ni Rodward oh. Naanad na gid sila no. Naanad na gid sila busing no. Anad na kay sila ba tao? Hala dai daghang gagmay dong. Ala ka cute. Parang gigikaw. Nado pa oh. Ala ka cute. Hello. Naglingo-lingo. Mura mar. Tawa din ni Kapitan Bata. Oh, ano? Kita na mo. Ay, son. Asang leader ano nila? Ito. Oda ko kayo daw. Asa? Hey, Ward. Ito, ma. Oh, Rodward ko no. Ang leader nila. Rodward ko no. To. Ay, to ride ako. Oo. Baliw ko, wala asa? Tigana na din nila no. Aha, dako agad. Oy. Samto. Goy. Bunga naman, nahulog. Bunga. Dako agad sa ilang leader. Oh, naasa sila sa amin din oh, namin. May mga cute oh. Na hi. Ilokig gipon na doon. Wala. Okay ra na. Awa, brother. Brother lagi na ni mo. Ikaw yan siya ni mo. Ayaw lagi ka pa, uy. Ikaw sa daw. Uy, wala lagi ko ipagkaon do. Pwede rin na mo i-touch. I-touch lang, ge. Ma-touch ka. I-touch lang, smooth, ge. Ana, smooth lang, smooth. Ayan. Dili, lagi imo. Nikat kat. Ma'am, you want to try? This one. You want to? Okay ra na. Nasok ko na. Ayan na Rodward, ayan na. Okay na.